Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith Dorlas y Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo, ta presenta awe entrevista di dia y nos tin un delegacion presente awe pa cu actividad di Sede Aruba y tambe Centro di Bario Lago Heights Ibisa. Nos yama bon bini na señora Margriet Lee Tromp den eh, nos studionan. Bon bini, señora. Bin mas cerca di microfoon. Masha Por favor. danki. Bon dia, bon bini. Bon bini. Bon Tambe nos tin señor Raymond Kamperveen, que Bon ta dia, miembro bon di dia. parlamento y Centro di Bario Lago Heights. Bon dia, Aldrich. Bon dia. Awe bo, eh, señor Kamperveen no ta den rol di politico No, awe. mi ta como bestuur di bestuurder di Centro di Barrio Lago Heights. Ciudadano haciendo trabou social. Correcto, mester, nos mester haci elí, pa Sí. duna comunidad, bek na comunidad. Asina mes. Y tambe nos tin Gerard Koolman di Ibisa. Bon dia. Bon dia, bon dia. Welcome. Wel, konta nos kiko ta e plan. Eh, promé, señora eh, Margriet, konta bai i konta nos e rol di bo persona mes den henter e aktividat aki i tambe Sede Aruba. Danki pa e oportunidat aki nan, Aldrich. Ta asina ta ku um, Sede Aruba konhunto ku Bario Úniko um, ta un proyekto, Bario Úniko ta un proyekto di Sede Aruba ku nos ta bezig ta ta stimulando um, e barionan pa bin mas huntu, pa hasi mas aktividadesnan. Anto un di e proyektonan ta Bario Úniko, anto den e proyekto enanan ta hasi diferente otro aktividadesnan manera e Bankaya. Bankaya a tuma lugá kaba na Noord aña pasá. Éxito. Eksitosa. Anto despues na december a tuma lugar na Piedra Plat tambe un Mas otro éxito. exitoso drobe. Y awo nos ta bayendo djasabra awo na San Nicolas. E ta e ba e Bancaya Kings Edition. E ora ta e intencion cu henter San Nicolas ta bira oraño celebrando e dia ey conhunto na Bancaya. Anto e ora nos tin dos centro di bario cu lo ta presente, cu ta Centro di Bario Lago Heights y Centro di Bario Brazil. Y tambe conhunto cu hopi otro partners social, di deporte, ta cay bou di Ibiza. Ibiza. Nos ta bay haciendo e hopi actividad pa e dia eynana. Djasabra di cuater pa ocho or di anochi. Ok, e horario a wordo scogi pa atardi e biaha aki. Si, e Ok. otronan ta ta tiki, cuminsa un tiki mas trempan, pero a a indica como di bisa miho nos cuminsa cuater, so e yora e sol a baha un tiki mas tambe e Ja, yora. ja. Net Nos nos ta a drenta e temporada di calor tambe. Ta bo. extra calor. Si, Nos si. ta cuminsa si prepara di trempan, dus e cayanan ta cera trempan, vanaf di dos or caba, pa nos ta full cla pa ora tur nos invitadonan, tur hende pasa e bandanan. Ok. Eh, cua cayanan ta bay cera e biaha aki? Ken por elabora riba esey? Ta full e Osea. kaya dilanti Joe Laveist. Full e kaya dilanti Ja. Joe Laveist. Dilanti Ja. YMCA tambe. YMCA ta kumsa. YMCA tambe lo ta partner den e bankaya hunto ku hopi otro organisashonnan di San Nicolas mes tambe i di um, omgeving. Ok. Señor Kamperveen, boso organisashon, kua ta e kontribushon i kiko bosnan ta preparando pa djasabra bo? Wel, sigur nos komo um, Centro di Bario Lago Heights konhuntamente ku Centro di Bario Brasil, nos intenshon ta pa nos promové nos Centro di Barionan. Hendenan por acerca e boothnan ku nos ta bai tin tambe pa sa ki aktividatnan nan por um, organisá serka nos na Centro di Bario i na Brasil. Nos ke pa nan konosé mas e kambionan ku ta susediendo den Centro di Barionan. P'esei nos ta bisa e ta yama barionan úniko, unda nos ta traha huntu konhuntamente pa nos por pone mas aktividat den Centro di Barionan. Anto esaki ta uno pa nan por ser konosí ku nos. Tambe nos ta bai promote den e kaso aki di Centro di Bario Brasil i Lago Heights. Nos tin e, ban bisa, e teamnan di beisbòl ku lo bai duna un demostrashon paden di e vèlt di Joe Laveist pa nos por atraé muchanan tambe ku ta deseá di hunga beisbòl por bin tira un bista si nan lo ta gusta nan por inskribí i bin train serka nos. Anto dus esei ta e parti di nos ku nos ta hasiendo pa promote eigenlijk e Centro di Barionan. Ok. Di San Nicolas. Kon a bai ku boso? Nan ta tin un aktividat resien na Centro di Bario Lago Heights ku un kantidat di hende djafó bin bin yuda boso? Bon, nos por bisa ku nos ta bendishoná ku nos a haña un proyekto asina bunita unda ku un kompania tin un foundation ku ta yama Edmentum ku ta algu di edukashon. Anto nan a disidí bin invertir aki na Aruba i nan a eskohé Nos Centro di Bario como Centro di Bario Lago Heights pa haci proyectonan y mi por bisa ta un tremendo iniciativa, uno a bin cu mas di 80 voluntario, tur, ban bisa nos nan a bin como turista pero nan a bin como voluntario, nan a tuma un mitad dia pa nan bin caba e proyectonan cu nos a ta bezig cune y mi por bisa pareu cu nos a caba cu e proyectonan ya ta tin muchanan ta core riba nos track di BMX of nan ta ta hunga den e speeltuin y tambe nos a pone un 3 on 3 basketball court. Unda e muchanan anochi ya cuminsa usa e caba. Loke nos falta ta pa termina un mini football court pa e muchanan por hunga. Dus. He bo ta wak un tiki caba ya e muchanan ta bira contento. Ya tin un cambio cambio bo ta wak e muchanan ta yega sinti bario Lago Heights. Ya, ya. E personanan ke bin pasa un vakansi y a dicidi di haci trabao boluntario Si, tambe. correcto. Pero e ta un planning di hopi lunas adelanta. Cu na kies Aruba, pasobra nan ta bay den diferente paisnan den Caribe. Anto e aña ki nan a kis Aruba, anto nan mester a kis un un di e senti bario. Anto kasualidat mi por bisa ku nan a haña tres senti bario pa wak, pero tòg na último sede a bai mustra nan senti bario Lago Heights komo último i nan a gusta senti bario Lago Heights dor ke no ta tin nada pa mucha, nan mi pone asina aki. Tremendo, tremendo. Ibisa, konta nos di boso ròl den e aktividat Bankaya aki na San Nicolas. Yes, bon dia, bon dia. Yes, manera Margarita splika 27 djasabra awor nos ta bai organisa Bankaya. Un di e ideanan i e vishon tambe di Ibisa ku nos tabata tin ta pa trese e komunidat huntu pa nan por hasi deporte huntu tambe. Dus nos a invitá diferente klupnan di deporte. Nos ta bai tin klupnan manera di kapoeira, ta bai tin klupnan di skateboarding i tambe roller skates foundation, boxing club tambe ta bai tei, e volleyball association, tambe bo ta bai tin basketball, damvereniging i tennis tambe lo bai ta presente. Na unda e públiko por hasi diferente pregunta tokante e klup, tokante inskripshon, tokante e partisipashon. Nan por voer uit e nan tambe e tipo di deporte pa wak si nan gusta e deporte anto por haya mas informashon tambe di deporte. Tambe lo bai tin e wow mobil tambe na unda nan lo bai hasi diferente weganan rekreativo hunto ku e públiko. Ok, ta net esei. Mi kier a bisa ku si tin weganan públiko riba kai, p'esei muchanan ta gusta esei Korekto, na gran korekto, kantidat. korekto. No mucha so, pero fully publiek, no? Dus ta mucha i hende grandinan tambe gusta hunga weganan Mene hende grandi ta bira mucha di. Korektamente, korekto. Tur ta mucha i tur riba kaya. Korekto. Pa loke ta trata salud, kiko eksaktamente bosonan ta bai tin algu di salud einan ku tin ke ber ku por ehèmpel un chèkment di preshon òf algu òf zoiets? No, esei. Mas bien ta rekreashon. Sí, korekto, Sí. korekto. Ta bai ta mas tantu rekreashon, yes. Ok. Koi kome i koi bebe pa e parti sosial ta bai tin. Mi tin ku indiká si tin un skina di salud. Ke men nos tin diferente organisashon ku ta bai tei pa duna e parti di salud. Informashon, dus diferente grupo ta bai tei einan. Dus esei no por falta. Esei ta parti di dje na Noord, na Piedra Plat i awor na San Nicolas tambe. Siguramente, manera bo a indiká yora tin yen deporte, anto di riba kaya, p'esei ta pa ban kaya, p'esei ta wòrdu será spesialmente pa hasi yen deporte riba kaya. I mi ta ku indiká tin algu spesial e dia einan, mesos ku bo tin Mens Erger Niet Live, Ta bai tin diferente otro weganan pintá riba kaya pa tur hende por hunga huntu e yora. Ke ben pa hende grandinan tambe, pero laga hende grandi duna e muchanan un chèns tambe dia einan. E muchanan mes tambe ke nan kier ta mucha. Sí, sí, sí. Dus ta bai ta pa Ta huntu, manera ku Sandy Barrio Laura Heights a duna parti di di beisbòl, tambe ta bai duna modo di bisa, no mi yama un klinik toch? Si. Nan por duna informashon, nan ta hunga huntu, p'esei ta bisa e muchanan, si boso tin glòf, bin ku boso glòf pa boso hunga huntu tambe e dia einanan. Ya. Algun dia pasá mi tabata den Village, mi a bai kome un Johnny Cake na e sitio banda di Felipe, tin un otro lugá tambe, mi gusta esei tambe hopi bon, Johnny Cake ta grandi. Bo ta dale ku bo coleslaw i banana en zo. Ta bai tin e ta trese e e snack di San Nicolas Claro e ku comida si. tambe na de bou di tent etcetera. Claro ku si, esei no por falta toch? Nos tur ta bisa nos ta bai yenana pa come Johnny Cake tambe. Anto YMCA Anan tin e parti di kushina di di Johnny Cake. Anan ta Johnny Cake so nan ta bai bende. Ke men e partinan tambe Centro di Barrio Lago Heights ta bai tin bar i kushina i Centro di Barrio Brazil tambe. Ke men kumindanan netamente ku bo ta gustumá di haya òf kumpra na San Nicolas lo tei enanan. Tremendo. Nos ta tuma un break aki rato nos ta back. Ban kaya djasabra awo na San Nicolas. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, Pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta hasi bo pan of salada mas mihó ainda. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí. Subway, make it what you want. Yunan aventurero y mascotanan yen di energia no mester ta un problema. Cu nos seguro pa loke abo ta responsabel p'e, Liability Insurance ta cubri daño na otro persona of na propiedad causa dor di abo, bo famia, yunan y hasta bo mascotanan. Cuminsando for di 50 florin pa aña pa un cobertura rond di mundo. Bishita portal.myguardiangroup.com pa calcula bo prima den 3 minuut. Guardian Group Fatum, pa bo nos ta bai e extra mile. Sera bo seguro prome ku 30 di aprel ku chens di gana i enjoy un bowling ku famia pa 10 persona. Guardian Group lo bai e extra mile. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo brel di bista, bo brel pa solo ku oumento i bo contact lens, tuma kontakto ku Optica Leslie. Abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nòn-stòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or di atardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or di atardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Oyentes djasabra bo bancaya na San Nicolas. Um, contanos un poco tocante música, tambe di música tambe, ambiente musical y arte. Sigur cu si, musica no por falta. Musica, cuminda, informacion, deporte. Durante dia nos tin un um, un programa hopi extensivo. Tambe nos tin entertainment, bijvoorbeeld di, um, di Gucci Dancers, nos tin uh, baile, tur esei y nos ta kab'é na grandi ku Groove Masters i Ataniro. Ke men esei ta pa hendenan sa dje kaba nan prepará pa nan bin henter dia einan pasobra koi hasi tin desde 4 pa 8 or. Ok. I ta bai tin músika i baile. Sí, nos tin programa. Tin baile promé, despues nos ta kab'é ku músika, pero hende ora bai tin músika sí einan. Sigur ku sí, ta pa tur hende ta gosa so sin músika, hendenan no ta bai dje na un kaminda. Nan ta kustumá ku nan músika, pasa bon, pasa dushi ku otro, kana, kuminda otro, kome algu aki, kome algu aya, i informashon tin hopi. Mi por bisa tambe i ora un algu spesial mi ta haya tambe ta Rode Kruis ta bai ta presente i nan ta spesialmente nan ta bin ku un merkado pa mucha. Muchanan ta bai bende nan kosnan e banda den nanan. Entonces el a tuma lugar na YMCA. Esei ta algo hopi nice mes. Muchanan ta siña di trempan kaba e parti di entrepreneurship. Anto e ta a base bo bisa na Hulanda semper bo ta bisa oh tin. Oranje Markt nan ta e muchanan ta bende nan konan i esei ta hopi leuk pa nan hasi. Di di trempan kaba ser konosí ke parti di business tambe e yora. Tokante di voluntarionan, mi ta komprendé ku tin organisashonnan na San Nicolas ku tin mester di mas lider. Tin hendenan ku tin gana di yuda ora nan bai bankaya nan por akudí na un kaminda pa nan bira miembro di direktiva? Sigur ku si. Nos pa bankaya mes nos a hasi via Aruba Volunteers, hasi un yamada na boluntarionan pa yuda pa bankaya, pero nos tin par di tempu ta bezig kaba ta buskando boluntario pa e diferente sentro di barionan, di bestuur di sentro di barionan e yora. Dus nos a hasi un yamada spesialmente pa hendenan ku tin un amor pa komunidat, ku ke traha pa komunidat, ku ke yuda wak pa e komunidat bai dilanti, pa aserká nos, pa nos papia ku otro wak unda nos nan por yuda e komunidat tambe e yora. I foral nos ta puntra pa e hóbennan, please, tuma kontak ku nos. Bo ke yuda un kaminda? Tuma kontak pa wak unda bo por yuda. Sentro di barionan mester bo yudansa. Bo yuda bo sentro di bario, bo ta yuda bo komunidat tambe pa bai dilanti. Ya, ya. Wèl, ta yerma papia ku un hóben ku ta dirigí kasi bo por bisa e fundashon di kontra violensia relashonal. Mi ta impreshoná ku tin hóbennan ku hopi talento na Aruba, ku tin hopi sabiduria tambe i nos ta spera bèrdat ku vários di nan por surgi na San Nicolas i bisa mi tambe ta bin pa yuda. Tuma un posishon di liderazgo. Ja, ja. Sigur Seka ku boso, si. Senti Barrio Lago Heights, Sigur, kon ta sigur. bai? Nos ta bai tin un booth special pa Senti Barrio Lago Heights, unda ta bai tin nos activiteitenbegeleider, ta bai duna informacion si nan ku ta desea. Aparte pa sa kiko tur ta sosode den Senti Barrionan, di Senti Barrio Brazil tambe ta bai tin su tent. Anto ta duna indicacion. Entonces serka nos tambe bo por bamisa cuminsa na aplica si bo ta desea di drenta nos board di Senti Barrio Lago Heights, pa asina nos por bai den conversacion, den interview. Pasobra atrobe nos mester di boluntarionan den bestuur tambe pa yuda por guia e sentri barionan den un otro direccion, no? Pasobra ya añasnan ta cambiando, bayendo masha lihé, anto nos tin cu adapta n'e mundo moderno, n'e mundo diferente, con nos hobennan ta pensa, pasobra esey mi ta kere ta hopi importante, hopi bia nos ta haña manera gruponan di adultonan mayornan ta usa hopi nos sentri barionan, pero tambe nos kier pa e hoben, nos kier pa e pa e muchanan por yega, pero e hobennan tambe nos tin cu concentra riba nan. Ya, generacion nobo ta tin cu surgi, pero no esey so, mi ta ta nota e generacion nobo tin mester di e facilidadnan aki pasobra cu practicamente facilidadnan ta bira schars di deporte cu tur esakinan y nan ta realisando cu tin un trend awor aki ta surgiendo cu den e telefon no ta tur cos, hende mester outdoor activities, manera nan ta bisa na ingles, actividadnan pafo di cas, pafo dje telefon y tipo di actividad manera bancaya ta ideal pa esaki. Ma wak tocante street basketball. Ta bai tin basketball riba kai. Nos ta den NBA playoff o? Yes, korekto. Dus nos ta nos a aserká un klup di basketball, Impact Basketball lo bai ta presente. Nan lo bai ta presente den e schoolplein di Paulus. Dus lo ta full pariba, nan por bisa kasi na final di e kaya di Bankaya. Anto e idea ta ku nos ta bai set up un ring di basketball enanan, anto por invitá e públiko pa por praktiká e deporte basket. Challenge bo mes i challenge otro den bario pa wak ken por hunga basket òf ta mihó den basket. I ademas personanan ku no tin konosementu di basket lo bai tin diferente coachesnan di basket tambe ku nan unda nan por purba e deporte aki, wak si nan ta gusta e deporte i haya mas informashon tambe unda nan por inskribí nan mes dianan ku nan ta praktiká e deporte i ken lo bai ta nan coachesnan tambe pa e deporte di basketball. I esei ta e úniko deporte ku ta bai ta, por ehèmpel, ku tin un setup kompleto? No, nos ta bai tin mas. Nos ta bai tin. Mini futbòl? Ta bai, no, nos ta bai tin tènis, dus tènis tambe, nos tin un coach di tènis ku tambe ta tremendo den su deporte, anto e por splika poko mas di tènis, por praktiká tènis ku ne tambe. Ta bai tin kapoeira, ku nan unda tambe por hasi e deporte kapoeira. Lo bai tin skate foundation, esei tambe ta ègt un personalmente ku ami gusta masha masha hopi mes. Dus hobennan ku ke praktiká e deporte di skateboarding òf rollerblades, bosonan por trese boso skateboard òf rollerblades òf si bo no tin, semper lo por hür tambe e nannan pa por Practica e deporte un tiki mas extremo Yeah. di skate. Por invita next time otro bia Edward Chung bin eh, rollerblades. Ta un di e talentonan riba Facebook mi ta wak. Porta nos lo wak. E ku su yu tremendo riba rollerblades. El a bisa mi ke ta bai na Aruba mi kisa otro luna. Okay. Tin e eh, beach volley tambe lo bai tin, no? Yes, ta bai tin Correcto. beach volleyball tambe, dus ta bai tin volleyball association. Um, esei ta bai ta den e cura di Jola Veis, na unda nan tin un veld, bo bisa un zandbak enanan. Lo bai tin coachesnan tambe di volleyball ku na unda nan por praktiká e deporte tambe. Dus si bo gusta beach volleyball of hey bo ke sera un team, bo ke challenge otro den bario, bosonan tambe ta presente of ya welcome pa bin praktiká e deporte di volleyball. Wel, wel. Ta hopi deporte, boxing tambe lo tei, parti di Hot Wheels tambe lo tei. Anto ku e E dos teamnan di Brasil e Lago Heights Lago Heights tambe tambe den bay hunga den competition. Cholewijs, sí. Ja. Ke ben ta hopi actividades tini. For di Tambe parti unda, social. for di unda ta sera e kaya, pasobra ta, ta un par di mil hende ki E ta. kaya lo bai wòrdu será dus di e rotonde di Filomena, dus si mi no ta hera esei Oh, ta oké. weg Sero Preto pa bai Bernhardstraat, si mi no Korekto. ta hera, yes, dus di einan e ta kuminsá sera, anto e ta kaba te na e T-kruising ku tin nèt na e entrada pa bai Community Pool. Ok, ok. Suficiente. Suficiente, yes. Un yes, par di, yes. par di 5, 6 mil hende ban spera un Anto cantidad riba hopi fule grandi. camina lo tin tentnan butá cu e diferente organisacionnan pa duna nan informacion tambe y tin un schedule pa tur e deporte cu bai tuma lugar riba caya tambe e yora. Ke men esey tambe ta bai ta available. Acorda riba iluminacion ta bira scuro un rato. Esey dus- semper nos ta acorda riba dje. Si, Sigur si, cu si. si. Anochi ta prepara p'e caba cu e lusnan Bon extra. iluminacion. Ja, Ok, sigur cu si. si. Pasobra ora bo ta bai haya mas hende tambe ta bini pa motibo cu e solo ta baha. Pero ya for di cuator ta cuminsa caba. Cuator, precies nos ta cumsa. Nos ta Solo ta set baha up, mas mas trempan na San Nicolas, mi kisa. sí, sí. Ta mas fresco. E ta sali na San Nicolas trempan, e ta baha mas trempan. Sí. I nos ta kab'é den grandi tambe ku tur e músika no, ku e hendenan ta gusta. Na manda un koski pa mi, Aldri bon dia. Ora ku Aldri ta pariba, dal un Johnny Cake ku Sol Fish dilanti Kapel Emanuel. Un tiki pika, tremendo. Grote berg. Grote berg. Sí, Ah, sí, wel, sí, nan ta, sí. nan ta Invitacion skucha, hè? yega. Nan ta prepará. Sí, sí, sí. Laat me aki komansa drenta aki. Bueno, mi ke desea bos na, na primer lugar hopi éxito ke actividad aki, bon trabou, algo mas prome ku nos sera? Nos ke invitá henter pueblo di Aruba, spesialmente tambe San Nicolas, bin ban kaya. Tur bario di San Nicolas. Tur bario di San Nicolas, henter Aruba, pasa na ban kaya, pasa un dia dushi, topa otro enanan, hasi kombersashonnan, parti topa otro tur hende asina kinanan, hasi un deporte, buska informashon, inskribí pa bira boluntario. Kende asina tin hopi aktividat ese dia enanan, ta un dia pa pasa dushi hunto ku otro. Djasabra celebra Dia di Rey na San Nicolas, pariba di brug. Correcto. Señor Kamperveen? Sigur, sigur. Danki pa e oportunidad y mi ta kere ya e ta e ta un bunita comienzo p'e aña aki pasobra nos a tin e chance awor ki atrobe di un pa mi tin un otro bendicion pasobra nos a habri aña y nos a haña bancaya na San Nicolas y e ta net un oportunidad tambe pa tur e Grupo organisacionnan promove nan mes pa nan por haña boluntario of nan por haña deportistanan nobo pa nos por crea un miho comunidad, un comunidad saludabel. Ya, corecto. Comunidad ta crea comunidad hunto ban topa. Señor di Ibiza? Yes, una bes masha danki pa e Gerald, oportunidad. ja. Nos ke invita full pueblo, yes, bin fit bisti, bin ku bo kets pa hasi deporte. Ibiza tambe lo percura pa tin Exacto. algun water stations tambe lo bay ta disponibel. Nos ta pidi si pa bo por trece boso mesun cups of boter pa mantene ya e isla mas limpi cu ta posibel en bes di usa disposable cups. Lo bay Ok. tin presente pero nos ta pidi si pa e publico por trece nan reusable cups of water bottles. Masha bon. Ban caya djasabra wo na San Nicolas.